Herkese selamlar. Son Oyun Gecesi'nden ben Kaan. Bugün Watch Dogs serimize, tabii ki de güzel serimize Watch Dogs'a 3. bölümde kaldığımız yerine devam edeceğiz. Silahımızı gizleyelim. En son hatırlarsınız bu şey bize iş vermişti, bu Jordi. Bizim o ilk bölümde otelden birlikte kaçtığımız arkadaş. Bu ne? Bize bir iş vermişti o Jordi. Şimdi onun işini yapacağız. Ana hikayeden devam ediyoruz. O zaman şöyle bir gidelim. Şöyle bir gazı verelim. Jordan'ın bize verdiği işe doğru gidelim. Şöyle bir ATM'ye bir uğrayacağım önce. Şurada. Bölümün adı. Şoförün işine karışma. Bakalım. Ne? Saldırı alıyorsun. Jordan işine giremedi, kilitli diyor. Jordan işi biraz beklemek zorunda. Seni ekleyen fixable fix de senden aşağıda, yukarıda, bir arabada veya da kalabalığın içerisinde olabilir. Profilleri kullanarak şüphelendiğin kişileri kontrol et. Oha, verilerimizi çalıyor. Vay it. Kim lan o? Hackliyor. Şu mu lan? Hacker değil. Şu mu? Her yerde olabilir. Allah kahretsin. Nereden bulacağım ben onu? Değil. Hacker değil. Değil. There you are. You're mine now. Gel lan buraya. Got him. That's one fixer down. Now how many more? Nasıl öldü lan bu? Bir şey yapmadım ki ben. Kendi kendine öldü hıyar. Yeni görev. Online kontratları aç. Online kontratlar uygulaması. Online fixer aktivitelerini gösterir. Hackleme takip saldırıları. Yarış şifre kırma kontratları. Serbest gezinti. CTOS mobil kontratları. Polisten uzak durmak. Çok sıkıntı işlere giriyoruz ya. What is your emergency? This guy has a gun out. Please, he's gonna kill somebody. Polisi aradı. Ey Allah'ım ya. Ya yakalayın ya, uğraşamayacağım. Öf. Yakalayın ya. Başlarım polisine şimdi. Size mi uğraşacağım ya? Yakala yakala yakala. Uğraşamayacağım yani siz salak işinizle. Ya bir göreve giremedik ya. Hey, deja vu. Chicago Food Festival. Holy shit, man. Of, tamam. Serbest bırakıldık.
O zaman başlayalım. Şoförün işine karışma. Yeah. Her şey boka sardı. Ne I'm oldu on my lan? way. Geliyorum. Polisler beni bulmak üzere, acele et. O zaman basacağız. Çabuk. Atla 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 atla. Gece baskınıyla uyuşturucu üretimine darbe vurdu. Chicago polisi. Expect delays within Parker Square as police have set up roadblocks. This is squad. We got a green light on CTOS search. Scanning for suspect now. CTOS can't authorize initial... Shit. Fark edilmeden kaçağa ulaş. Squad to all units initiating CTOS scan for suspect. Of. All units be advised. Squad is beginning CTOS scan for suspect. Çabuk alandan çıkmam lazım. Squad to all units initiating CTOS scan for suspect. Of, geldim. Of. Son anda geldim ya, yakalanıyorduk. Hope you have an invitation or you're dead. I'm the driver. Fuck, man, what took you so long? You got a car, this thing's shot to hell. No. My rule's your car. That's the job. All right, well, come on, man, let's go. Şimdi biz bu dayı oğlunu nasıl götüreceğiz? Polislere gözükmeden. Ya çok sıkıntı oyun ya. Ha, araç içinde saklanabiliriz. Eddie's dead. I left him back there. Oha, bu ne? Oh man, the cops came out of nowhere. Kapat This kapat is kapat bad. kapat. Just follow the route and keep an eye out. The cops are still searching. Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet. Just stick to the plan. I know what I'm doing. Tamam That dayı, how bir your buddy sus. wound up dead? Keep your head down. Squad, we're gonna work the alleys and see if we can flush them out. Copy that. All surrounding bridges are still up except the wells. Ya susun be. Found on the wells. Şimdi nereye gideceğiz? Söyle bakayım. Aslında çok bir yol yok. Çıkıp arka sokağa girsek, dümdüz gitsek geliyoruz. Biraz sakinleşmesini bekleyeceğim ortalığın. So come on, what's the plan? Talk to me. You need to calm down. They got the island locked up. We'll stick to Dayı the bir back sus. alleys. Halledeceğiz. Garages, keep out of sight. If you see me kill the engine and cut the lights, you keep quiet. Just be an old parked car. Understand? Yeah. Okay. Shit, my hands won't stop shaking. You ever seen a guy shot in the guts before? Oha. Too many. Come on, man, talk to me. I'm freaking out here. Hey, maybe Eddie's alive, huh? He took one to the belly. I heard that's the best place to get shot. Is that true? A wound like that can go either way. The bullet doesn't go right through, you're looking at a lot more collateral damage. Listen, the cops are gonna want answers, which means your friend will get an escort to the hospital. You said you've seen a lot of gut shots. How many of them lived? Lived? Let's concentrate on getting you out, okay? Stay quiet and keep your head down. Sessiz sessiz, sakin. Ey kafayı ey. Jesus, man. Jesus, I killed Eddie. I know I did. I heard the sirens and I just reacted. I thought I'd slow them down if I wounded him. I was aiming for his arm, man. I swear to God. One of us had to make it back, right? Barikat var. These people don't accept failure. Well, the police have gone from looking for a burglar to looking for a shooter. You're not making it easy for us. Gotta get me out of this, man. I am seriously fucked. You're lucky I don't make you walk. Tamam. Yol temiz gibi.
Helikopterin gitmesi lazım o zaman. Çıkarmam. Ya sen gidene kadar helikopter geldi. Aga görevler çok sıkıntı. Bu ne ya? Al işte ya. Aga ne yapacağız? Çok zor bu. What the shit? Eddie's dead. I left him back there. Oh man, the cops came out of nowhere. This is bad. Just follow the route and keep an eye out. The cops are still searching. Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet. Of tamam Just tekrar stick to the deniyorum. Bu plan. sefer I daha know what sakin. I'm doing. That how your buddy wound up dead? Keep your head down. Squad, we're gonna work the alleys and see if we can flush them out. Copy that. All Bak surrounding bütün systems radyoyu come up duyuyoruz. except the wells. You've got support inbound on the wells. So come on, what's the plan? Talk to me. You need to calm down. We got the island locked up. We'll stick to the back alleys, garages, keep out of sight. If you see me kill the engine and cut the lights, you keep quiet. Just be an old parked car. Understand? Yeah. Okay. Shit, my hands won't stop shaking. You ever seen a guy shot in the guts before? Too many. Come on, man, talk to me. I'm freaking out here. Hey, maybe Eddie's alive, huh? He took one to the belly. I heard that's the best place to get shot. Is that true? A wound like that can go either way. The bullet doesn't go right through, you're looking at a lot more collateral damage. Listen, the cops are gonna want answers, which means your friend will get an escort to the hospital. You said you've seen a lot of gunshots. How many of them lived? Lived? Let's concentrate on getting you out, okay? Oh, Jesus, man. Jesus, I killed Eddie. I know I did. I heard the sirens and I just reacted. I thought I'd slow them down if I wounded him. I was aiming for his arm, man. I swear to God. One of us had to make it back, right? These people don't accept failure. Well, the police have gone from looking for a burglar to looking for a shooter. You're not making it easy for us. Gotta get me out of this, man. I am seriously fucked. You're lucky I don't make you walk. Lan şerefsiz herif bir de basit iş falan diyor. Stay quiet and keep your head down. Allah'ım çok heyecanlandım lan. Nasıl gideceğiz? Hadi artık hadi döndü geliyor. Sakin. Bu oyun beklediğimden zor çıktı ya. Nasıl ben bu oyunu bitireceğim bilmiyorum. Arkada dolanıyor. Ha, ileri gitti. Bir dakika. Geri gel, geri. Ya da bas. Aga bas. Aga hadi.
Kaçağı teslim et diyor bir de ya. Oh, fuck, man. They said you were good. You did it. Çok zordu be. Fazla kaza falan yapmayalım. Dikkat çekmeyelim. Şimdi bu elemanı bir teslim edeyim bir an önce. Devam. Haritaya bakıyorum sürekli. Herhangi bir polis falan önümüze çıkarsa yolu değişmek için. Biraz dikkat dağıtalım. Okay, we're here. We did it. There's some guys, man. Just don't fuck it up now. Hala bitmedi mi iş ya? Geldik işte. What the? That's Lucky Quinn. Why's the club boss meeting us? He's not meeting us. He's meeting you. Hadi in aşağı. Bizim de başımızı belaya sokacaksın. İn. Someone knew. I swear, I don't know what happened. There wasn't supposed to be anybody. I mean, it's a computer plant, right? I turn around, the alarm's going off. The cops got there so fast. I didn't... Quiet now. It's all over, son. I got it, at least, right? That's what matters. It is indeed Eyvah. what matters most. This is how the world turns. Not much room for fuck-ups. Oh, I get that, Mr. Quinn. I do. It wasn't my Bizim fault. adam kurtarsın. It wasn't. Hadi. No, calm now. It's all right. Aydın hadi. Calm. Get a chance to talk to your mama? Call your friends? Ya öldürecek. No, sir. I was in a hurry. That's good. Very good. Hadi. Aydın. Hı? Helal lan. Cık. Ya. Adi köpekler. Geliyor. Ya You can tell your employer I'll call again. If ever I need another delivery. şuna bak lan. Bir de başka bir teslimat gelirse diyor. Kimmiş bu herif ya? Patron. Tipe bak. Lucky Neyse. fucking Quinn. He runs the Chicago South Club. Görevi şey yaptık, tamamladık. These assholes have been preying on Chicago since before I was born. I could have done the city a huge favor if I put one between his eyes. Harbiden tüm şehre iyiliğimiz This is dokunur. Bir exactly sıksak what I've been trying to beynine. stay away from. It always Ama comes aynen back hard. geri dönüşü sert olur. That can't happen again. Elbet o günlerde gelecek. Beynine sıkacağız onu. Şurada bir çay içelim. How'd it go? You finished that job yet? You thought I'd be okay working for the fucking club? A paycheck is a paycheck. You gotta start separating the morals from the moolah. Şurada bir Relax. çay Listen, içelim. I can hook you up with my guy. He'll find you better driving gigs if you want. Yeah, sure. I don't know if I'll take them. Give him my name. Who says no to extra cash, right? Ekstra paraya kim ayır der? Oo. and since Bakalım ne you iş var. asked, Maurice is doing just fine in his new home. Tamam ya. Şuradan bir şeyler içelim. Hey, You don't want to play? What can I get Kahve you? içelim biraz. Thank you for your patronage. Hadi.
Bakalım şimdi ne işimiz var. Değişik bir simge çıktı. Online hackleme yok ya. I've got something for you. Oo. We need to meet. Meet? What, face to face? Should I look for a guy in a mask? No mask. Just follow my signal. I thought you never wanted to meet. I don't. But we need to meet. Oo, önemli bir durum var galiba. Hemen gidelim. Bizim bu bad boy buluşmak istiyorsa. Yıktık maalesef sokağa da, neyse. Tamam, çarpmayacağım sağa sola ya. Adamı nasıl sıktı o şerefsiz Lucky Queen midir nedir ya? Yukarıda kaldı. Neyse, elbet onun da sonunu getireceğiz. Oğlum bu neyin göreviymiş? Görevi başlat. Dünyanı genişlet. I've hired Bad Boy before and he's always protected his Kimliğini identity. hep korudu. That's how DedSec Adamı ilk works. defa göreceğiz. Now he wants to meet. That's Alışıldık değil. unusual. Alright, I'm gonna try and shake him off. Oo, aynen, bakalım neyin Let's see what peşindeymiş. he's up to. Bad Boy 17 ile buluş. Hadi bakalım. Önemli bir iş var galiba. Bu mu lan? Bad Boy. What? Bad Boy, 17. What the fuck, man? O değil. Aha, ekrandan mı çıkacak? Arkanda. Bad Aa. Boy 17? Clara. Aa, bu muymuş? Bad Boy. Bad Boy 17 buymuş. Do I look like a bad boy? Yeah, you look like a wild card. I hope I don't frighten you. What, do you have a reason to frighten me? Now you're being paranoid. Am I? Someone is fucking with my life. Threatening my family, and at the same moment, the mysterious bad boy wants to meet me, and he is a she. He is a lie. Listen, I need to trust you, Clara. I wouldn't trust me if I were you. But here's a reason to listen. The text message you sent me, I know where to find him. Yeah, well, we don't need to meet face to face for that. No. We needed a face-to-face for this. You wanted dead sex, Max? Oo, ne o ya? You got me in. You should be nicer to me. I'm about to open your world. Yeah. Well, you're not the first woman to promise me that. They do all their nasty work through this. And they don't know I Girişimim have olduğunu access. bilmiyorlar. Oh, you stole it. This is powerful. Just don't be stupid. You screw around and you get people hurt. Worst. Well, I don't think you trust me. Give me a reason to trust you. All right. The guy sent the text. How do we find him? We work together. You with everything I just sent. Me tracking his signal. You're not quite what I expected. And you're exactly as I expected, Aiden.
Sıkıntı işlere girdik gibi. Yetenek açalım. Oo 7 puanımız var. Bak bu güzelmiş. Hasar azaltıyor. Hacklemeden bir şeyler açalım. Batarya ekler. Güzel. Helikopterleri devre dışı bırakır. Ne açsak? Yok şu trafoyu açacağım. Tamam. Başka bir puanla ne açabiliriz? Şunu açalım. Güzelmiş. Alarm çalmadan halledeceğiz. Am I talking to Bad Boy or Clara? Let's make it easy. Voila. So we need to track your caller. CTOS idari ofislerine ulaş. Bounce his address through a CTOS office tower. Hadi bakalım. Client services, employees, and executives, things like that. An office tower. We need to find a way into the system. You get me in, I get you his location. Beni sisteme al, ben de yerini belirleyeyim. Oo. Check out where they take deliveries. Looks like underground, in the tunnel. Yine başımıza bir şeyler gelecek. Hey, I'm Buradan sorry sağa I was dönelim. rough before. I know what you were doing, trying to intimidate me. Very textbook. Stepping into my personal space, the stare, physical contact. You're trying to look for cracks. So did you find any? Wouldn't you love to know? Yanlış mı geldim ya? Yani şuradan ineceğiz ya, tamam. CTOS ofisine geldi. Yükleme alanından binaya gir. Time to open up my world. Çok kolaymış gibi. Ben şimdi oraya nasıl ulaşayım? Geç abla, geç. Tamam. Şimdi ben buradan içeri nasıl gireyim? Şaka mı yapıyorsunuz ya? İleri bir bakınacağım, neler yapabiliriz. Şuradan ilerleyelim. Sakin. Heh, o bariyeri iyi ki kapattık. Şimdi şu kameraya bir girelim. Birinci eleman burada. İkinci kameraya geçtik. İkinci eleman. Üçüncü kameraya bir geç. Can't do it. Şu eleman var bir de. Onu tespit edemedik. Burası çok kalabalık.
Göçmen. Dikkatini dağıt. Kanka ben nasıl gireyim bu içeri anlamadım ki ya. Şey yapsak yem. Lan yemi nasıl atacağız? Ha şöyle. Yapacak bir şey yok. Gel gel gel. Sakin. Hadi iyi geceler. Sadomazo ne lan? Ne biçim çeviri? Kalk kalk ayağa kalk. Heh. Bu ne yapıyor bu ya? Şu barikatı açalım. Aç aç aç. Gitsin bunlar da. Burada kalabalık yapıyorlar. Hadi hadi git git git. Lan o limuzin nereden geldi oraya? Tamam. Şu alarmı bir açalım. Dur geliyor tamam. Take out the sniper! Wait a second. I think I see something. Yok bir şey yok yok. Identify yourself. Yok bir şey. This is not good. We have to look. Go over there. Geliyor. You know that, right? Sure, buy yourself a couple seconds if it makes you feel better. Köşeye geç. Süper.
There's only one way this can end, fuckface. Nereden konuşuyor bu ya? Bu ne yapıyor lan? Buradaymış. Hadi güle güle dayı. Şimdi CTOS kutusunu bul. Tamam bu. Tamam, sakin. Var mı kimse? Adamların bilgisayar odasına girdik. Clara arıyor. The layout shows a wide open indoor plaza. More guards, no doubt. Oh, those Of. hacks I uploaded to your Daha phone? fazla koruma. It's a perfect distraction. You can disrupt the equipment of any guard in there. Equipment like what? Anything. Oo, her şeyi ekleyebilirsin. Earpieces, explosives. Everything runs off computer chips these days. Okay, I'll try it. You scan me the offices. Bana korumasız Find me bir someone laptop, with an unsecured laptop. Got one. Bradley Coughlin. Oh no. He's a security director. Of course he is. Once I hack in, you move fast. Track our caller and get out. It won't take long for security to spot the intrusion. Don't worry about me. O elektronik parça doluymuş burası. Topla topla topla. Şşş. Yapacak bir şey yok. Ses kaydını bir dinleyelim. Malcolm'ın. Sıkıntı işlere girdik ya. Şuraya bir geçelim. Köşe. Bak. Duydun? That sounds familiar. Identify yourself. Suspicious object sighted. Going to investigate. Tamam. Şimdi bak bir tane şurada. Şöyle bir geçersek. Tamam. Kamera. O plaza erişim kodu bunda. Hackle. Aa, adamı izliyoruz. Geliyor yalnız. Geliyor, bir tık sıkıntı olabilir. Solda ya, şurada. Ha, yukarıda bu. Tamam. Yalnız aşağı geliyor o. Sıkıntı olur mu?
Check over there. Gel. Az daha gidiyordu. Looks clear. I'll head that way. Sakin. Üst kata çıkacağız. Şimdi burası temiz mi? Bir emin olmak lazım ama. Merdiven buradan. Bakalım. Ortalık temiz gibi duruyor ama güven olmaz. Oy, bir dakika. Ses kaydını bir açalım. Zihin kontrolü mü? Ne diyor lan bu? Tamam, sisteme girdik. Şöyle çevireceğiz. Açtık. Ha. Çevir. Hı. Tamam. Şimdi burası. Şöyle böyle yap, tamam. Ha. Niye olmadı burası? Ha. Tamam. Oy, herif çıktı. Hayvan eziyetiyle biliniyor. Vay şerefsiz köpek seni. Ekle lan şunun laptopunu. Virüs yükleniyor. Eyvah, anladı lan. Okay, Huh? I got you in. Can you track the caller? Searching now. Carl, the police are coming. They've got high-tech scans that are hard to shake. You need to get out of there. Oha, nasıl çıkacağım ben buradan? Buradan çıkman gerek diyor. Yapma ya. Don't see anything. Gonna move on. We need to call this off. Gizlilik falan kalmadı artık, tarayacağız. Yapacak bir şey yok. Allah ne verdiyse gireceğiz artık. Cops are scanning me. I can't get clear fast enough. Does DedSec know a way to jam their scans? Yürü yürü yürü. I think we do. Here it is. I'm sending it to you. Koş. Hey Allah'ım ya. Bas. Bas. Of. Alan geliyor, alan geliyor. Çık. Geliyor alan. Bas.
Bas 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 geliyor. Of. Cidden zordu lan. Görev. Gideceğim eve kaydedeceğim. Metro ile hızlıca eve gidelim. How we looking? You find my collar? Tired of this cat and mouse. I got your mouse. His call was made from an apartment. Senin fareyi yakaladım. Finally. Just be careful, Aiden. The way he bounced his signal around, I think he wants you to find him. Well, I certainly don't want to disappoint him. Beni bulmaya çalışıyor. Ya in. Uğraşamayacağım. Çok zor bir kaçıştı. Watch it. Ha, sus. Oh, give me a break. Hey, you weren't raised right. I can tell just by looking at you. İşine bak ya. ATM değil, bilet. Eve gidelim, eve. Bizim saklanma yerine gidelim. Gidelim, yatalım, uyuyalım, bu bölümü de burada bitirelim. Bizim daire şura mıydı? Yoruldum ya. Dinleniyorum. Ve bu bölümün sonuna geliyoruz. Uyum. Bu bölümün yavaştan sonuna geliyor. Çok heyecanlı bir bölümdü. Bakalım sonraki bölümde Aiden ve Bad Boy'un başına neler gelecek. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Şöyle uyanalım ve bitirelim. Görüşmek üzere.